Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Akail at Tubo ti Nueva Vizcaya. Ngam sakbay na, intay man pa iba sa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Kadang Pascual kan Reyes family iti barangay number 17 PF Alviar, Salsalamagi, Vintar, Ilocos. Makablaawan pa'y datatang Rudy, Inang Estela, Ate Aisha, Mamang Lovelyn Pascual, Papang Marvin, Auntie Sally Kadang, Uncle Lito Kadang, ken amin akakasinsin ko. From John Ray Kadang, vlogger at taga Vintar, Ilocos Norte. Shout out pa'y kadagiti anak ko ada Magnus Kanyashika from MJ Antolin, John Rick Princess Athena kan Prince Kian de la Cruz, Tatay Gani, Nelia, Kimberly kan Lady Len, especially nilakay ko ani Ayan de la Cruz from Jeneline Matusalem ti Dubai. Bangwel family ti Kalanasan kan Perez, kan Kasipit family ti Pangasinan from Melavi, Banguel. Rena Real, Jeneline Gascon, Mary Ann Bermudez ti Singapore, Marivic Sarte ti Macau, Cecilia Bautista ti Riyadh kan amin Abachko from Juliet Sugitan. Rosales family dita San Nicolas, Ilocos Norte from Raleigh ti Melbourne, Australia. Menchi Gwen Abuyuan family,
tay kapitan mi ani Norman Gonzaga dita Amonitan, Gonzaga, Cagayan from Kit, Abuyoan. Malilay family ti Gusing Santa Maria, Ilocos Sur. Kadabos family ti Kaduog, Narvacan. Rachel Angel Christine from Maricel, Kadabos. Mauricio kan Hakuben family ti Santa Luciana, Kawayan, Isabela from Josephine ti Dubai. Amin napadak nga OFW especially dito'y Canada from Arthur ti Canada. Flores family ti Turod, Quezon, Isabela from Raymond Flores. Pamilyak di Takanan, Kabatuan, Isabela ni bakat ko LV kan anak ko Adaan Lorraine kan Nathan Philip from Virgilio, Salem ti South Korea. Makabraawan pa ni Reynaldo Jose Dulay kan Kanta family ti Asingan, Pangasinan from Josephine Jose. Mundo Taberna Alejo family ti Tangadan, San Quintin, Abra. Vallejos Taberna ti Vancouver, Canada. Terrenal family ti Hong Kong. Bulda Mundo family ti Baksil, Anggad, Bangged, Abra. Abel kan Doming Viloria, Lily Viloria. Anak ko ani Sydney. Kakabsat ko kan amin akaarubak dita Divisoria, Solana, Cagayan from Pelian, Butkan ti Saudi Arabia. Shout out kada Imelda Velasquez, Jasmine Rivera, Oliver Gutierrez, Carolina Villanueva Manangan kan William Bolosan Sr. Marlene Mina and family, Charis Tangilid and family, Feli Piesta and family, kan Soledad Valencia and family, Tibuad Binalonan, Pangasinan. Manang ko Melinet Malilin Tamang ti San Mariano, Isabela from Gigi Malilin. Maraya Kalimag Babaran kan Silva family, Tirang Ayan Malig, Isabela, especially ni Romnick Marayag. Happy graduation from Regine Marayag ti Taiwan. Concepcion kan Asitura family, Mrs. ko Anilin, Macleo kan Marzen, Nanay Sozima, Bobby Liosi, Judy Ann kan Joan from Angelo Asitura ti Dagupan, Pangasinan. De la Cruz kan Matusalem family, Felix Fernandez, Inang Lourdes Matusalem ti Barokbok kan San Juan, Isabela from Nelia Limon. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Kyle. Dear Manang Emmy, naibag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Agramanan dagiti padak akanayon amang padpadaan kadagiti padas ti biag nga ingkay ikan biag babaan ti YouTube channel yo. Ilingad na klaangan itinagan a Kyle manipod Nueva Vizcaya. Baro akpay manang kat ninanang laangan ti kadkadwak tanasapa apimusay day di amak. Ninanang tinangibaklay iti amin a responsibilidad anapanawan day di amak. May sa atindera iti pagtagilakwan dagiti agduduma akan kanan ninanang. Naawan sarek na makilablabada kadagiti agkasapulan iti labandera. Adumatan ti suki ninanang iso maisaksakad na ti panagadal ko. Banag asus supapakakmat, babaan iti panagadal ko anaimbag. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay, Manang Emmy. Maudin a semestrem daytoy, agturpos kanton. Wanyarad nanang, kamaudyanan na, matulungan kan tumutten. Anya nga iti planom anak ko, kalpasan ti panagturpos mo. Agtrabaho akadagos nanang. Kung nga rodyo opisina pag OJT hak, ibagak ka nun na interesado ak nga idyang agtrabaho, tas idadaan na ka na amang hair kanyak. Ay nagsaya atin gay anak ko, ada-adagos agururay at trabaho no bilang. Wanyarad nanang. Katkas mapaliw ko iti kadak ijay. Mayat na dya kumpanya. Kasano asaan da ka nga alaan nga agubra ija anak ko, kat nagngangato mo ti grades mo. Talaga nga min nga ipaspas nagkutagadan nanang.
Ta makitak no kasano tirigat yung mga isaksakad iti panagadal ko. Kaya't kung iton makatorpusak, may paayan kayo mo ito iti napinta sa panagbiag. Kan saan kayo ito na mapanagtrabaho? Ay na, di na pampanunutan anak ko. Basta parakan ka, aramidag amin akabailak. Day tatiing karik iti day di amam. Agyaman ak unay nanang. Ipampanakkel kayo unay. Manong, gumatang kan itila kumiakan kanan. Nay, si kamagayam na italosay. Wen Manong, gumatang kan. Kalutluto unay dagitoy. Sigurado ang maguston da ito'y niipag. Aking kakarita kat naglaklako kapalang. Rumpang kumangad takalangan ni Jabalayaw. Amo matasaan pa'y ang nagturpos di ka anak ka, Manong. Kahit sa ngamin ka, tambisyonem tumat ngamin na paglupasan di anak mo nga oray di mo kabanglan. Kabailak pa'y mat, Manong. San abale, tadandanin agturpos di anak ko iti panagadal na. Warangam kita, manday sa langam. Nakabakbakisan ti tsuram ka po iti katatrabahom. Agsaldang kakitnal. Okay laang, Manong. Kagangay na ata, bumakit matanda tao. Natangka na talaga sa ulom. Ala, ikanakman nga ro di talakaw. Napialang ay pasarabok ko ni ipagwaw. Ayun gayam. Sumangpot ni Fe, ito no may apulan. Umayda ka nuwag bakasyon kunana. Nagsayaatan nga'y tagkikita tayo manan, Manong. Nabayag namin day dinaudi ay aawid tiburidak tayo. Bayam tapakamuan kan tono sumangpotlan. Agyaman na, Manong Ulpo. Apay nga itakala ang anak ko. At ang amin iniring pas may group report mi nanang. Isa na panak pailangan di balay da Leslie. Kasta aya anak ko. Mas daawak namin ta sumipngatan sa kantula makaawid. Pasensya kayo nanang. Aywun gayam, nakita kitay ni Uncle mo nga Ulpo. Linakwak pa'y nga ro ditikan kanon. Kasta ka din nanang? Ket sigurado nga dumanin ti sa una na nakakita ka da kayo nga day di tiyendaan. May amlatan anak ko. Apay, di ka pala na irwam ayakan ni Uncle mo. Kas dyan nalaang day dyan nga agsasao. Nga makapasakit itinakam no daduma nanang. Tagibasitan na tayo launay. Ora di si bibiyag pa day di tatang. Nasaya at nga bintibiyag da anak ko. Datayo kat marigrigat tayo laang. Angam saan tayo matadumaw dawat kadakwada. Ora kaskasano kat saan tayo pa'y matanaglaan amangan. Lipata munday ta anak ko. Saan aday ta ti pagsakitan tinakam mo? Ayun gayam. Imbaga namot nga umay ka no agbakasyon daan ti mafe. Awan mo ti mapaliwan oray umay da nanang. Kastasad da kayo matakabsat. Isuda lang ababak ng tagdodopong. Ay, ipakaamon to kano ni Uncle mo nga Ulpaw. Intun sumangpot daan ti mafe. Si mangput ka nun daan tim afe ko na ni Uncle mo nga Ulpaw. Kasta ka din nanang? Wen, kataw-awisan na tamapan ka no inton bigat ije balayda. Ijay tayo ka no amin amang rabi kas panang pasangbay tayo kadakwada. Sigurado kayo akayat yu timapan nanang? Apay kumaasaan anak ko. Kabsat ko ti si mangput. Inak mo't umiliw No, siyak lamay sa. Diyak kumakayat amapan tayo.
Amang ano tagibasitan da tayo man langan ijay, nanang. Saan ba't siguro anak ko? Di mo tulatan ikaskaso dagiti mangag mo. Tinapatag, makita tamanan ti ikit mo. Da kayo ti makamo, nanang. Irikrik naan kayo ngamin no kasi ngagsasango kayong agkakabsat. Sabali ti ugali dagiti kakabsat ni nanang ko manang Emmy. Nakurapay lang amin ni tatang idinagasawa da kan ni nanang. Iso amanipod kinaubing ko, mailidlid din kamin kadakwada. Nakarkaro manan idipimusay ti ama. Tamakit kita dano kasano ti panagsaksakripisyo ni nanang tapno mapagadal naklaang. Siyak ti mangrikrik na itikas di atrato da kada kami. Ngamkas laawan laang kadananang kanday di tatang ko. Manipod na daan akon itinakam kat nakitak tikas jay nga aramid da, inmulak iti panunot ko, amasapul amakaturpusak iti panagadal ko, tapno mayaon ko iti kinarigat dagiti dadakkel ko. Ngam saanen amakita dayta ni tatang tapimusay kat ngarudan. No adda okasyon dagiti kakabsat ni nanang, jak kayat at talaga ti dumaray, ngam napilit ni nanang ko. Ay, naimbag nga aldaw mo manong ulpaw. Kastamot ka na kayaw. Agmano Uncle. Asan na ka ti Diyos? Manong, sa dino nga iti ayan da fe. Marta be, tanda ka lumapan dagatangan. Madamdama lang at nantundag ijay. Mala, sumrok kayo Agyaman kami, Manong. Agyaman kami, Uncle. Mala, magtutugaw kayo pa kapag hindi na naniyaw. Agyaman kami, Manong. Ayun gaya, Manong. Ada imot mi akan kanan. In-order ko da ita iji pwesto a paglaklakwak. Anya, kan-kanan. Wala ti sa balay na nawit yaw. Pagkatano kumamot da ita nga ay dagiti nagkapoy di Amerika. Ay naimas da ita, Manong. Sigurado ang magustuhan da. Tawan ti kasta iji lugar da. Ay nahaluseng, daitan, tay bagbagakul ka. Aging gaita, kasta pa'y latibiyag yaw. Nakarkaron sa pa'y itatawanan day di asawam. Manong. Kasanaw kat karitam mo tiyag padal, idinto ta marigregatan ka lang arudan. Kunak mo ta pagsardang ang blangan ni Carl tapno isundag trabaho. Sa nabali, tadandanin agturpos. Wan nga rod, Uncle. Matulungak to ni nanang. Wan nga agpaiso, Manong. May mayat matlaang no makaturpos tapno nasaysaya at tuti master ka na at trabaho. Sapay kumangarod ata kastang agpaisaw. Narigat at talaga bagbagaan dagit ambisyoso at tao. Itay payasaan ka matagtagare, Kyle, anak ko. Ada ka di problema. Nanang, talaga katingawan anyaman na kada kayo? Dagitin sa usawang itay na Uncle Ulpo kada tayo?
Ay na anak ko, di mo't kunakan ka, di mo di kaskaso dagiti magpagana. Saan ka kadipay na iruham anak ko? Saan to apulos nanang? Nang runak at makitkitak ti panang tagtagi basit da kada kayo. Nakarkaro man siguro na dumaw-dawat tayo ititulong kadakwada. Ay hiday tati jakmat pulos itulok anak ko. Iso nga ron nga agpurpur sige aktap na makaturpos ka. Nagrunak at makitkitak ba't ti kinagagat mo nga agadal. Aramidag ta amin para kada kayo nanang. Ipakita kadakwada, akabailan kayo ayaon iti kinarigat. Basta saan ka nga agimulmula iti sakit tinakam kadakwada anak ko. Basol danter aramidan da. Ikararag mo kit niya makaamiris da, kat agbalbaliw dan. Nanang, graduation min ito na may alawas. Ay na, maragsakan ako na iparakan ka anak ko. Katagyaman ak iti Diyos, ta dinangag na dagiti kararag ko kunkwana. Apaman na makatorpusak, agaplaya ka dagos iti trabaho nanang. Ay, kasta ka di anak ko. Nanang, agor-ura yung di kumpanya nag-OJT-yak. Ada ka no posisyon ang mabalin kong aplayan. Ay, nagsaya atan ngay. Ay na, mangrugin nga agbaliw ti biyag mo anak ko. Biyag tayo nanang. Katong palit ti karik, ayaon kay ti kinarigat. Kaya't ko ananamo mo ti bunga ti baligik nanang. Kat apaman na makastarag ka iti trabaho. Saan kanton ngagtrabaho? Agi na nakamutten. Agyan kan dito balay. Katsak ti makaamoy ti amin nakasapulan tayo. Wen anak ko, matungpal ti tarigagay mo. Kumusta nga iti ipapan mo iti opisina nagaplayam, Kyle? Ay nananang, nakaragrag sakak. In-interview naktipan nakabus ko ijay. Kat kunana, mabalin ko kanun ti mangruging agtrabaho. Ay, kasta ka di anak. Ay na, nagsaya at talaga ti Diyos. Amo na nga minti tartarigagayan ti pusok nanang. Amo na, nakapayakayat ko unay ti makatrabaho. Lalaingam nga rod iti trabaho anak ko. Ipakitam akabailam ti trabaho nga itudaken ka. Wan nanang, kat iti ipapan ko pa nagtrabaho. Balunag ti tarigagay ko amayaon kayo iti kinarigat. Kat mananam yumutan tinasaliwanwan apa nagbiag. Apaman ang nakaturpusak, kat nakastra ka kiti trabaho, tinungpalmat ni nanang tiingkarina asaanan nga agtrabaho pa'y manang Emmy. Gapo tamang manggedakon, may paspasyar kumatan ni nanang. Magatang konti amin na kayat ko, kastamatan dagiti makan asaan mi amaramramanan idi, gapo iti kinarigat ti panagbiag mi.
Gapo iti dayta makitkita dagiti kakabsat ni Nanang, ininot moten ang nagbaliw ti trato da kenkwana. Ti pagbilibak ken ni Nanang, saan apulos ang nagimula iti sakit tinakam kadakwada. Gapo iti dayta, ininot moten alinipat ko ti rimusing idi agurak kadakwada. Kat impamaysak ti atensyon ko iti trabaho, tapno maipaay ko ti amin amang paragsak iti ina. Kyle, anak, Domingo ita saan aya? Wan Nanang, isong agpalas kan, tayo tama kimisa. Ay wala anak ko, dayta ti saan taliw-liwayan, ti mapanagkararag kan agyaman iti Diyos, gapo kadagiti parabor nga ipapain na kadata, nang runaken ka anak ko. Wan Nanang, dayta ti pang pangruna tayo tangal daw. Ngam, kalpasan na, mapandan tumangan iti may sa akabarbaro a restaurant. Naimas ka no ti makan ni Jay Nanang. Ha? Ay, amang ano nang hinamutunay iti bagbagam a restaurant, anak ko. Ray pa'y kanginginaan Nanang. Basta parakan ka, awan anyaman na kanyak. Basta naragsak ka, Nanang. Ay, sika talaga. Kansan lang nga dayta? Mapantanto iti mall, kat mapantaggatang kadagiti kasapulan ta diti balay. Kanigatangan kay ti kawas kan tsinelas mo. Ay na anak ko, nagado ti kawas kan tsinelas ko. Saanon, mabalin pa'y dagijay. Wen, mabalin pa'y Nanang. Ngam kaya't ko napipintas ti kawas mo, tunggal mapantag pa siyar. Ay na, amang ano adamot maibagan dagiti makakita kanyak. Ibagadan tukit din ang nagbaliw akong anamin pinsan. Di baybayan nyo iti tanyaman na panunutan da? No panunutan da doon niya kayo, ay kadi baybayan niya latan. Saan ka din, Nanang? Kaya't kung agbalin kayo presentable ka na yon. Saan na bale? Taday talagang mo ti agbaliw? Saan ba't niya agbaliw ti ugali yo? Naalakarod, si katimatong palanak ko. Mabitla ang araw, tama pa anak agpalasan. Nay, ada kamot nito'y parangan yaw luseg. Ngay ati araramidam. Tartari maanak man dagiti masetas kumanong, agsabsabong dangaminan. Kas makita na ipatarimaan niya matgaya man dito balayaw. Wan manong, ininot nga impatarimaan ni Kyle. Kanda magkuhanapintas ka na o ti trabaho ni Kyle. Ay kung nasayat mo mapagnumaramatan ti bunga ti panagsakripisyum ide. Talaga aday ti tarigagay kumanong, iso nga inkarkarigatak a pinagadal ni Kyle. Sa bagay, husto ka. Nasa liwanwanan ti biyag yung agina. Saan nakas iti sigod? Grasya ni Apo, manong, kat awanan ti dawatak pa'y iti Diyos. Nanang, napromote kiti trabaho. May saakon kadagiti na nga to ti posisyon na di opisina. Ay na, agyaman na kiti Diyos. Saan nga agsarsar na dagiti parabor na kan kaanak ko? Wangarod, Nanang. Kaya't pagyamanak unay day tayo ti Diyos. Itata napromote kaya't nasawan, ngumatumanin ti sweldok, Nanang. Ay nagsayaatan ngay anak ko. Basta ang nadamtabagim, saan ka nga agbanbanog unay? Diyak kaya't nga agsakit ka anak ko. Diyak ka ba ulan no dadakas ang mapasamakan ka? Nasalon atak, Nanang.
Di kay agdanag. Tawan to ti dakas sa mapasama kanya. Basta kanayon mo alaglagipon nga ipatpatag ka unay anak ko. Ada aklaang dito'y anak kasuporta kanayon ken mangikarkararag ken ka. Patpat din ka matunay-unay nanang. Sayang lang, tasaanan ang nauray day di tatang day ti agundaway. San abali anak ko, taamo ka maragragsakan ti amam iti mapaspasama kita ken ka. Natungpalan dagiti arapaap mi para ken ka, Kyle. Amoy nanang, adan to sorpresak para kada kayo. Kat mamati ka maragsakan kayon to. Anya mananday ta, paggastusan manan. Di saanin a secret no ibagak kada kayo. Basta orayin nyo, ta sigurado ang maragsakan kayon to nanang. Arakupon ka man nga rod, anak ko. Ha? Ay, una nanang. Patpatgan ka unay-unay, anak ko. An nadama ka na yun tabagim. Apay nga takas di ti jar ni nanang itay. Inarakop na kiti nakair-irot. Kan numabalin, di na kaya tapanawak. Ay, makapaikaw at inaramid na itay. Hanggang sigurado, maklato ni nanang, apaman na may sangpot ko ijibalay ti ginatang ko abaro alugan. Amo ka din na-expectaran day jay. Sigurado ang may mayat tumanon ti panagpasyar mi. May pankunton kadagiti lugar asaan mi pa anapasyar. Out of town kamin to. Makapan kamin to pa iti sa di naman nakayat mi apapanan. Ni, asino nga tato yung mauawag? Numero lang matagparparak. Saan mo ta naka-phone book? Song bataklatan. Tama nga na importante na ito yung awag. Hello? Manong Kyle, siya di anak na Manuel akaro ba yo? Kasta ka di? Oh, apay ngayon mawag ka adin ko. Manong, intaray datatang ni nanang mo iti ospital. Apay, anya ti napasamak ka ni nanang ko? Nakita ni nanang ko, akala at anatumba itay iti arubayan nyo ni nanang mo. Iti mapandarayatan, awan magkan puot na, isong intaray ta iti ospital. Bilinda nga iyawag ko kan ka, iso nga, inka gumaan ka kinuntak, Manong. Sige man yarod ading, ibagam no sa dinong ospital, tamapanak adagos. Nanang, ni Kyle da ito eh. Amo ka mang mangagnak. Lumaban ka, nanang. Di nagpay pampanawan. Tadyak kabalan na mapukaw ka. Adupay ti kayat kung ay paikan ka, nanang. Amom ka di. Addan ti sorpresak para kan ka. Nagatang kundi lugan na para kan ka. Tapno di kan marigatan tunggal mapantag pasyar. Iso lumaban ka, nanang, ha? Ado pa'y di papananta. Kaya't kapay ngay pasyar kadagiti nagduduma lugar. Agluluan ni nanang. Ingkutin na tiramay na. Nanang, putputak to'y imam, ha? Di kagdanag, tadak lang dito'y sipay mo. Di kanto pampanawan.
Uray si Kamaduan. Di nagpay pampalawan, nanang. Lumaban ka para kanya ka. Pagpatkan ka ulay, nanang. Apay ngay, lumuklukay matan ti palang patpat ni nanang iti imag. Nanang, lumaban ka. Pangasim, di nakpampalawan. Tadyak kabalan, nanang. Nanang, ano ti mapaspasamak kan ka? Nanang! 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 Apay ang pinalawan ng matan. Kulang mata ka karaya na magsuporta kanyag. Apay nga yung pinalawan ng matan. Nagsakit man ang Emmy. Nalaos asaam ti riniknak iti daydi agundaway, nang runa ta nagsat ti anges daydi nanang kadagiti mismo nga imak. Diak pulos ni namnama ti kasjay a napasamak, nang runa taawan mo ti amo kasakit ti inak. Ngem sigun iti resulta ti pannakataming na, heart attack ti gapwanan ti ipupusay na. Idila na amiris kuno apay nga inarakop nak iti nakair-irot, ket no mabalin, di nakayat apumanawak iti sibay na. Daydi gayaman ti maudi apanang lamyong na kanyak, tamapukaw ko gayaman daydi inak. Aklunak nga adupay ti kayat ko nga ipaay iti daydi nanang ko, ngamdak sanggasat tadjakon maipaay. Nabayagan daydi apagtang manang, adun atawan tinaglabas, nga maaklunak nga aging gaita, mariknak asadiwa pay laang ti saam, nang runa ti sugat a pinarnoy na iti kaunggak. Adu ti mangibalbalakad amang sapulakon iti agbalin a katakunaynay ko iti biyag, tapno makalipat akon, ngamjak ammo, takaslaawan pay kanyak day taabanag. Tilaang pakakumikumak ita ket ti trabahok, takayat ko tinakarkaro nga agbaligi, tapno agbunga iti nasayaat ti panagsakripisyo daydi inak, tapno mapagturpos naklaeng. Daytoy ti pakasarita ak manang, to'y pagayam mo, Kyle. Kyle, kadagiti napasaran nyo iti daydi inam, nang runa kadagiti kakabsat na, makunak aday jayon ti kakarwan. Nalabi tamas daaw ka iti naibagak. Ngam no utuban a naimbag, ti pan nakailupit-lupit iti ima dagiti mismo akadaraan, ti kasauma na panubok a mabalin a mapasaran. Ngam dayawak daydi inam, nang runa katsikan a mismo tinagkuna, adi mo man la nakitaan iti uray basit a sakit tinakam, iti likudan dagiti napasaran na. Panunutam laangan pagayam ko a nagpatinggalaangan ijay ti biyag daydi inam, tabareng makatulong iti panangabarwanam. Sapay lakuma tadi ka umibet iti namarswa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo.
dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isudat ng paris kadagiti tugot iti danal tibiyag.